Ju ju bekkunore, Chakma IT Academy toppettun bekkunore ju ju patturu turu janangor mui Somesh Chakma. Mui olunge Dejkulottun, Rangamatte mor ajol ghor. To mui ei YouTube channel-o hullonge olode, ortat service ebong training dibatte, jemon mui SEO sigebatte ei channel-or maddhome, ortat search engine optimization, hingirinei video SEO gore, ei off page SEO, on page SEO, technical SEO hiyeni gore, tar pore digital marketing, bishes guri affiliate marketing hiyeni gore, Changma hodadi, tar por graphics design, oi micro stock passive income hiyeni gore, micro stock side-ottun hiyeni gurinei artificial intelligence use gurinei guri, sei sobigun bejinei beji hingirinei tenga hamei pare. Ei je, tar pore WordPress website hiyeni design gore, te WordPress website-tan je hingirinei off page SEO gore, tar pore bibhinno social media, jemon Facebook, Instagram, Twitter, je somosto social media gun hiyeni gurinei marketing gore, email hiyeni collection gore, email marketing hiyeni gore, tar pore YouTube, ikko YouTube channel loi hiyeni tenga hamei pare, ekkan Facebook page ar ikko YouTube channel thele ikko manuj honodin bade no more, te judi regularity gurinei content di pare ayo. Te mui sindiri siyonge mor do mot tinno channel agon. Te tinno channelor moddhe ikko mo nange nange Somesh Chakma, sibe olode Bangladi, sibe affiliate marketing guribatte, se channel-o mui gocchong. Ortat mui doinondin jibonot je hamani gorong, sini mui siyot share gorong. Te tar pore arekko olode Graphics CST, sibe olode Bangla channel, sibeyo. Siyot olode ei graphics design related je hamani gorong, siyot Banglai dong. Te iyot olode sindiri sangotte Chakma IT Academy ei YouTube channel-o, Facebook page-an ar Facebook group-o, iyen mui sompurno Changmatte, Changma hodadi, mo nijo ma bajadi mui iyot pogadang gorim. Iyot olode hi hi thebo, graphics design-o thebo, digital marketing-o thebo, digital marketing bolte bishes guri hingirinei bibhinno micro stock side-ottun tenga hamei pare, se video ni thebo. Mui ekkere lifetime degem, mui jiyan gorong, siyan gurinei tomare iyot degem. Ta aro olode graphic, ei, aro olode affiliate marketing gurinei guri, hiyan guri tenga hamei pare, hiyan guri content ani lege, se bistarito mui iyot degem. To mui tomare hojoli gorongor, ei ama iyen olode Facebook page, te iyot already 96 jon follower agon, te iben olode ama Facebook page. Judi mone gorode oi amar loge theba, ei Chakma IT Academy bo loge theba, Changma baje, ma baje mui sigem, te iyot Changma legadi no legim, mui legi dim be Ingrejidi. Okay, te ibe olode amar Facebook group. Te ei group-ot o member onei thei pariba. Ei group-ot tumi je hamani mui tomare dim, ebong protidin no parleyo mui ontoto ikko nirdisto routine gurinei guri, honbare honbare ham dim mui, sen ekka routine, hetla iyot dim. Te hamani tumi mui jini sigam, sini hamani guriba, hamani gurinei guri iyot post diba. Te post dile mui rini sem oye ne noi. Te hiyan guri account hiyan guri guriba, hiyan guri ei dollar-un aniba, sini mui iyot bistarito sigem. Aja gorong, onek IT expert, ei expert manuj agon, te mui yo, mui nijore expert mui no holem, te mui ja jiddur mor gyan age, ecche mor dirgo dinor sei 18 salottun dhurinei mui online-ot ham guri ejong, bibhinno ei prothome mui suru gocchong olode SEO dinedi, er pore digital marketing gocchong, tar pore ei graphic design gocchong. Te mor ikkunu ek nombor main focus-an oyede affiliate marketing, ortat hono client-oi ham no gurinei ei ekkan nirdisto website-ot bibhinno product-or review-ni thonei doi, sittun Western country, USA, UK, Canada, France, se somosto dejor buyer-une hinile mui siyot commission no pang. Ar olode micro stock site. Te mui step by step degem tomare. Te ecche video bo just ekkan intro video. To judi gom lage ei video ni judi tomar helpful mone hoide oi, tumi sei pariba. Ini je video ni ini baneyong, ini Bangla gocchong. Te mui ecchettun dhuri hongor, mui Banglai ar iyot video no gorim, sompurno Changma hodadi video gorim. Ar jene Changma bab bei ma bonune jara Changma, tara bujon, Te onek Indiat agonde se Bangla hoda bujileyo Changma hoda bej guri tara gom pan. Te Changma Hodai YouTube channel-o, Facebook page-an group-o goranar uddessoan olode, karon je ama Changma goda pittimit hoyek lakh agon, amar je en ekkan ma baj, te ei bajchanore sroddha ragenei ragei mui subscribe viewer pebatte bilinei hi hobo Bangladi no gorongor. Ba viewer subscribe mor no odok, tate hono somossya nei. Mui jen ekkan je dokkotagan degenei degei, je skill-an degenei degei mui ei channel-un gurinei guri, ei channel-o ba ei page-an ba ei group-o gurinei guri mui manjore judi samanyo gurinei ekkena help guri parongge oi, senoi mui sartokota bilinei mone gorim. To bekkun gom thakko, suge thakko, gome thakko, nirapode thakko. Ju ju.